Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Паянхи куна Чӑваш Енре коронавируспа чирлӗ 19 ҫынна шута илнӗ. Чир ҫаклатнисем халӗ пурте больницӑра. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлисем 25 ҫултан пуҫласа 60 ҫулччен. Тӑваттӑшӗн чир йывӑррӑн иртет. Вӗсен ӳпкине ятарлӑ аппаратпа сывлаттараҫҫӗ. Раҫҫейре вара пӗр талӑкра 1457 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Чирлисем Мускавпа Мускав облаҫӗнче, Санкт-Петербургра, Коми Республикинче тата Брянск облаҫӗнче палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫынсен ҫак тапхӑрта хӑйсене мӗнле тытмалла? Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ тӳрӗ линипе ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. 10 ытла шӑнкӑрав йышӑнчӗҫ пухӑннисем. Тӳрӗ лини сехете пычӗ. Ҫак тапхӑрта Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Мускав хулисенчен шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав Хӗрлӗ Чутайран пулчӗ. Салара килте лармалли ҫинчен калакан хушӑва пӑхӑнмаҫҫӗ иккен. Кӳме тӗксе утакан амӑшӗсем, аслӑ ӑрурисем малтанхи пекех уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Хулара урамра утакансене тӗрӗслеҫҫӗ. Ялсене ҫак йӗрке хӑҫан ҫитет-ши? Алла Салаева вице-премьер республикӑра 130 мобильлӗ ушкӑн ӗҫленине, вӗсем кашни кун тӗрӗслеве тухнине пӗлтерчӗ. Ӗнер ҫеҫ вӗсем 100 ытла хут ҫырнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе кашни ир канашлу ирттернине, унта районсенчи лару-тӑрӑва тишкернине палӑртрӗ. Мускавра пурӑнакан Сергей Куваев та тӳрӗ линие шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Унӑн асламӑшӗ 96 ҫулта. Ашшӗ те чирлет. Пӑрачкав салинче пурӑнаҫҫӗ. Районти соцӗҫчен вӗсем патне килме пӑрахнӑ иккен. Мускавран килме юраманнипе арҫын ҫывӑх ҫыннисене пулӑшайманнишӗн пӑшӑрханать. Штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗн пайташӗсем ӑна лӑпланма ыйтрӗҫ. Соцӗҫчен ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитессине, апат-ҫимӗҫ илсе ҫитерессипе волонтерсене те явӑҫтарассине каларӗҫ. Ҫӗмӗрлерен тата Шупашкартан ҫитнӗ шӑнкӑравсем аслӑ ӑрурисене пырса тивеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсен чун темле дача енне выртсан та ҫула тухмалла мар. Е унта кайса пурӑнмалла. Ҫакна ҫирӗппӗнех палӑртрӗҫ тӳрӗ линие ирттерекенсем. Аслӑ ӑрурисемшӗн ҫак мур пушшех те хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавна май кӑҫал Мӑнкунра та килте ларма тивет. Службӑсене пирӗн телевиденипе тӳрӗ эфирта кӑтартӗҫ. Килте лармалли пирки хушу тухсанах нумай предприяти-организацисенче ӗҫлекенсене административлӑ канӑва янӑ иккен. Ҫынсем килте лараҫҫӗ, укҫа та илеймеҫҫӗ. Ку саккуна пӑсни, ҫапла палӑртрӗҫ штаб пайташӗсем. Шар курнисен электронлӑ мелпе Чӑваш Енри ӗҫ инспекцине заявлени ҫитермелле. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ кӗске вӑхӑтра шӑнкӑравласа ҫитнӗ 12 ҫын ыйтӑвне хуравлама ӗлкӗрчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Тӳрӗ лини хыҫҫӑнах эпир Хӗрлӗ Чутай район администрацине шӑнкӑравласа лару-тӑрӑва уҫӑмлатма ыйтрӑмӑр. Ӗнер ӗнтӗ 201 ҫынпа тӗл пулса калаҫнӑ, вӗсене ӑнлантарса панӑ, мӗнле хамӑра тытмалли ҫак вӑхӑтра. Кашни сельский поселение пӗр мобильный группа тухать, и центрта тепӗр группа ҫӳрет. Центрта иккӗ ҫӳрет пирӗн, икӗ группа ҫӳрет. Магазинсене, торговый точкӑсене пӗтӗмпех ҫаврӑнса тӗрӗслесе ҫӳреҫ. Защитные маскӑсем пур-и, перчаткӑсем пур-и, ытти япаласем, дистанцисем соблюдать тӑваҫҫӗ. Саккӑрмӗш числона валли пирӗн ӑнлантарса памалли ӗҫсем пычӗҫ. Паян уже, паянхи куна илсен, тӑххӑрмӗш числона илсен, именно актсем составлять тӑвасси пирки уже пирӗн ӗҫсем пыраҫҫӗ. Енчен те Хӗрлӗ Чутайра пурӑнакан халӑх или килекен ҫынсем хӑйсене ирӗккӗн ҫӳреҫ пулсан, асӑрхаттарнӑ ӗҫсене итлемеҫ пулсан, вӗсене вот актсемпе составлять туса ҫирӗплетсе хӑваратпӑр. Вӑтам тата пӗчӗк услампа ӗҫлекенсене коронавирус алхаснӑ тапхӑрта пулӑшӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче каласа парӗ. Усламҫӑсемпе тӳрремӗн хутшӑнӗ вӑл. Ӑна наци телевиденийӗпе, наци радиовӗн тата тӑван радио эфирӗсенче тӳрремӗнех курма-илтме пулӗ. Уҫӑ калаҫу паян 16 сехетре пуҫланать. Ытти хыпарсем патне куҫар. Кӑҫал хӗлле юр сахал пулнӑран, ҫуркунне вара ҫумӑрсем пулманран ҫӗр ҫийӗ типӗ. Кун пек вӑхӑтра ҫулӑм тухасси часах. Типӗ курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтарнипе кӑҫал республикӑра 96 пушар тухнӑ. Шупашкар вӑрман хуҫалӑхне ӗнер ҫеҫ ҫӗнӗ бульдозер кӳрсе килнӗ. Экологи наци проекчӗпе туяннӑскер пушар тухнӑ вырӑнсенче ӗҫлӗ. Хальлӗхе автомашина паркӗнчен илсе тухман-ха ӑна. Пӗлтӗр ҫак проектпа килнӗ техникӑпа вара туллин усӑ кураҫҫӗ. Халӗ вӑрмана пачах кӗме юрамасть. Ҫывӑхра пурӑнакансен е ӗҫлекенсен вара ҫулӑм чӗртмелле мар. Икӗ бригада кунӗпе вӑрман территорийӗнче дежурствӑра тӑрать. Вӗсем пушар тухма пултаракан, халӑх пуҫтарӑнакан вырӑнсене пӑхса ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫынсене йӗркене пӑссан, кӗмелли мӗне постановление пӑссан паянхи кун простой ҫынсене, калла ҫынсене 4 пинрен пуҫласа 5 пин таранччен штраф параятпӑр. Должностной лицосене 20 пинрен пуҫласа 40 пинрен, юридический организаци это вӗсене 300 пинрен тата нумайрах штраф параятпӑр. Пушар ытларах чухне ҫын айӑпӗпе пулать. Е кӑвайт сӳнтермеҫҫӗ, е ҫӳп-ҫап пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Хӗвеллӗ ҫанталӑкра вара кӗленчерен те ҫулӑм хыпса илме пултарать. Кун пек тӗслӗхсене ҫийӗнчех тупса шута илмелле. Ҫак ӗҫре ятарлӑ вышкӑсем те пулӑшаҫҫӗ. Паян пушар хӑрушлӑхӗн 3-мӗш степенӗ, ҫавӑнпа та ҫак вышка ҫинче никам та ҫук. 4-мӗш степень тесе йышӑнсассӑнах унта кунӗпе ҫын тӑрӗ. Анчах ҫак ӗҫре те ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗртре ҫынна камера улӑштарать. Республикӑра халӗ ун пек 5 вырӑн. Камера ҫинчи ӳкерчӗк тӳрех компьютер ҫине килет. Ку ҫӗнӗлӗх Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗнче кӑҫал ӗҫлесе кайнӑ. 76 метр ҫӳллӗшӗнчи камера тавралӑха пур енчен те кӑтартать. Вӑрмана пушартан сыхлас тесен мӗн кирлӗ тесе ыйтсан вӑрманҫӑсем пӗр шухӑшлӑн ҫынсен асӑрханулӑхӗ теҫҫӗ. Ӑнсӑртран инкек сиксе тухсан вара ӑна кӗске вӑхӑтра пӗтерме мӗн пур хатӗр ҫителӗклӗ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев. Ку репортаж Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗ пушар хӑрушлӑхӗн тапхӑрне мӗнле хатӗрленни пирки пулчӗ. Турстат портал Раҫҫейри музейсем ирттерекен онлайн-турсемпе виртуаллӑ экскурсисене хак панӑ. Компьютер урлӑ халӑх йышлӑ ҫӳрекен культура вырӑнӗсен малти 3 вырӑнне Санкт-Петербургри Вырӑс музейӗ, Третьяков галерейи, Мускаври Пушкин музейӗ йышӑннӑ. Чӑваш Енри ӳнер музейӗ вара чи лайӑх 10 музей йышӗнче. Республикӑри ытти культура ҫурчӗсем вара ҫак тапхӑрта мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш наци музейӗнче пулчӗ. Аваллӑх, пурлӑх тата ӑс-хакӑл культурин палӑкӗсене пуҫтаракан, упракан, тӗпчекен тата вӗсемпе халӑха паллаштаракан асамлӑ вырӑнта паян та ӗҫ чарӑнса ларман. Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа кунта ятарлӑ курав хатӗрлеҫҫӗ. Халиччен ҫын курман экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ, тирпейлӗн ятарлӑ пӳлӗмре упранаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ халь алӑкӗсене хупнӑ. Экспозицине ҫӳреме май ҫук. Ҫынсем пирӗн пата халь килмеҫҫӗ. Ун пек пулсан та музейри ӗҫ нихӑҫан та чарӑнса тӑмасть. Мӗншӗн тесен музейӗн тӗп вырӑнӗ унӑн чӗри, музей япалисен пуххи. Ку пуххипе музей япалисемпе ӗҫлемелле. Мӗнле-мӗнле ӗҫ туса пыраҫҫӗ-ха пирӗн фондра ӗҫлекенсем? Сӑмахран, ҫӗнӗрен килнӗ япаласене вӗсене пурне те шута илмелле. Шута илнӗ чухне вӗсем ҫинчен вӗсен мӗнрен тунӑ, мӗнле тунӑ, хӑш вӑхӑтра тунӑ ку япаласене, миҫемӗш ӗмӗрте пирӗн пата ҫитнӗ ку япаласем. Ҫав япаласене пурне те ҫак уйрӑм шутламалли кӗнекесем ҫине ҫырса хурас пулать. Чӑваш наци музейӗн управӗнчи экспонатсене тирпейлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ. Кунтах чӑваш халӑхӗн авалхи пурнӑҫне кӑтартса паракан хатӗр-хӗтӗр, теттесем, авалхи пуканесем, тирӗк-чашӑк. Вӑрҫӑ ҫулӗсене сӑнарласа паракан экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ. Пичетлемелли хатӗрсем, тӗрлӗ кӳлепесемпе тата ытти те. Музей ӗҫченӗсем карантин тапхӑрӗ вӗҫленессе кӗтеҫҫӗ, куракансене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.